ano by Enapor. 100% di mi, Gari. Casa Miramar, June Freedom. Nochal Teli, Seus Ani. Spera Mundu, Txeka. E o vencedor é. Juni! Juninho ben pa nhu ka bai! Juni! June Freedom colocou toda a sua energia nesta Casa Miramar, onde somos todos convidados para ouvir vários ritmos, sonoridades e influências. Casa Miramar é o álbum do ano by Enapor. Na realidade, igual kel Gonçalo esperaba, minis. N tene txeu algen pa N agradese i maioria di nha time ten txeu ki ta ntende kriolu, mas maioria ta fala só ingles. Nha purtuges gosta bon finu, ou nau? Ka sa u ke? Nhos ben na da bu sabi. Omi, N bebe dos kopu vinhu, korasan dja abri, dja obi? Minis, primeramenti, gostaria di fla nhos un poku di nha storia. Eu nasci Estados Unidos com 3 anos, vim pa Cabo Verde, cresci na Ilha da Praia, escola primária, Lavadouro, e depois nha mãe abri um restaurante na Ilha do Fogo na 2000 ki txoma Tropical Club, ki te hoje el sta aberto há 25 anos. E é, pa mi é midjor restaurante ki tem na Ilha do Fogo, na São Felipe, Tropical Club, e nha mãe te hoje sta la. Si nhos ten oportunidadi di bai Ilha do Fogo, por favor visita Dona Ani, ki é mãe di tudu povu. I ku poku idadi i txeu atrevimentu, N kumesa ta kanta mornas i koladera na restauranti di nha mãe, ku 10 anu di idadi. É la ki Neuza pon na mu. Ai Neuza Flor di Bila! Salva di palmas pa Neuza, favor! É bo ki pon na via, ah? Kuidadu! É bo ki pon na mundu múzika, bo Michel Montrond i i mutu mais. N ta gosta, N ta gostaba di só agradese un poku di nha time. Thank you Deus, thank you nha team, thank you Fly Club Entertainment, Nels, Alvaro for dealing with my craziness. Thank you Amadeu Carvalho, nos grandi pintor visual ki ki bu kaba pa sigui na nha tour ki N fazi Casa Miramar nes turnê interu. Mutu obrigadu. Sta bai Copa do Mundo próximo semana pa ba fazi kuze ki ta pusta na Cabo Verde, nos Freedom Music Experience. Thank you very much and thank you for joining me on Casa Miramar tour brother. I really appreciate you. Thank you CBMA pa considerason. Thank you Pound Cake Eric and Ergin pa believe in my vision from the very start. Thank you White Negative for directing Go Low. Ai Casa Miramar, N resebe notísia backstage ma dja du atinji 500 milhões di streaming na plataformas. N ta kanta un poku na inglês, na kriolu, na spanhol i kel-la ta djuda-m txeu. I ma Cabo Verde sénpri foi nha séntru, sénpri foi nha séntru i sénpri óras ki N ta sta na otus lugaris, otus paízis ki ka ten kriolus, nha mison é leba nos, pamodi nos é pikinoti, ma nos é grandi. Na mundu di múzika. Sénpri foi, sénpri será y sénpri será nos fórti. Enton, é pa du valoriza, é pa du da tudu nos artistas kabuverdianu kel apoiu, kel ajuda di tudu manera pamó du sta meste realmenti. Y Stevie-Ma, mutu obrigadu pa tudu nhos oportunidadi ki nhos sta da-nu, ya. Mas, enfin, família, na Isso também, mano. Olha, só mais uma coisa. Cabo Verde já está na Copa do Mundo. Siga. E também, ainda quero agradecer minha mãe querida, que com tudo que dão, kel foundation ki bu da-m ku anbienti tão saudável, leve i inspiradora. Nha intuição musical nunka seria u ke ki é oji se ka era pa restauranti di nha mãe ta kanta mornas i koladeiras ku poku idadi i txeu atrivimentu. Mutu obrigadu. Ani, thank you mãe kerida. I appreciate you.